ta multifunshonal, e por ta. vishon pa motivashon tin informashon pa si mas sabi ku ambishon ke mustra su vishon. Un felis, felis djárason. Awe nos ta na djárason dia 26 di mart di aña 2025. Un bon bini un bia mas den bo programa Simplemente Antonieta. Mi ta Gino Silia i mi t'ei awe un bia mas pa trese bo un programa interesante ku nos a prepará pa bo riba e djárason mahinta aki. Un saludo tambe spesialmente pa tur nos siguidónan ku ta sigui nos riba e plataforma di Corant Extra. Un bon dia tambe na nos hendenan riba e plataforma di Simplemente Antonieta riba YouTube. Kua parti di mundu ku bo ta, danki un bia mas pa skohe nos. Awe mehinta pa ta den bo kas pa entretené bo òf un whatever unda ku bo ta. Nos hendenan di Hulanda tambe un felis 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 atardi. Danki un bia mas ku bo sant'ei. Awe nos ta bai papia riba un nos tin un top un programa habrí awe. Nos a skohe un invitado ku mi ta kere ku lo por trese dilanti diferente aspektonan ku tin foral riba e parti di muchanan awendia, nos enseñansa en partikular. Ku nos por kombersá ku nan tiki riba e problemátikanan ku ta bini dilanti, problemanan sosial edukativo ku tin ta reina den e último tempunan aki. Pero promé ku esei mi ta kere ban pa un pousa komersial i djis nos ta bèk ku mas den Simplemente Antonieta. Simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Hulanda, Ba pidi p'e i Michel Espir ta komplasé Gospel Concert His Grace. Djasabra 31 di mei próksimo na Adventkerk na Den Haag. Adrès, Robijnhorst 197. Portanan lo ta abrí for di seis or i e konsierto di shete or pa mitar di djesun. Artistanan invitá lo ta Willy Rodriguez, Eldridson El Genio Eugenie, Elgin Elias i direktamente for di Kòrsou, Veyanir Henrique, Reinier Lijfrock, akompañamentu di live band huntu ku Jurgen La Cruz i special guest Pastor Curtis Meris. Host pa e anochi aki lo ta Unstoppable Chef. Buska bo karchi general den voorverkoop pa solamente 30 euro. Den regio Amsterdam i Almere bo por yama Yaya Catalina na sero seis kuarenta i tres shete dos sero ocho diesshete òf Rotterdam i Den Haag Isha Locomania na sero seis trinta i un diesseis binti kuater kuarenta i un. Online riba Eventex punt shop. Karchi General Plus tambe available pa solamente sinkuenta i sinku euro, inkluyendo kuminda i koi bebe. Pa General Plus bo ta yama sero seis kuarenta i un sero tres diesun seis sinku òf sero seis diestres diesseis shete ocho shete dos. Buska di bo purá pasobra esakinan sita limitá. Djasabra 31 di mei, Den Haag lo ta bendishoná ku e Gospel Concert di Liesel Espí, His Grace. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na sinku 25 sero un sero sinku of sinku 28 51 sero kuater y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, Karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita, apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un sotin no bru. Stay back. Como ta yega abri porta manera taba yega asina? Ah, bo sa ora bo abri porta asina ku bo tin a man am autoridad bo tin ku bin bo bo bin bo mama shi, bo bo drenta bo mama shi. Ah, awor bo ta siña no. Next time, kòrda bo tin un debe awor aki. Aha, nos stay back amo oyentenan, nos ta on. Manera mi a bisa bo sa nos tin un invitado awe, nos ta den Persona ku di Naomi Vitoria, Naomi un felis meinta pa bo, welcome serka nos den Simplemente Antonieta. Un felis meinta pa bo tambe Chino, na tur bo siguidónan ku ta sigui nos riba e plataforma di Facebook i tambe e plataforma di Extra. Pa mi un plaser pa kompartí e bunita programa aki ku bo awe. Sí, bo mes sa nos te awe Naomi, nos a sa nos a ta bezig ta wak pa nos kombersá, pasobra mi ku Naomi eigenlijk mi bisa bo san nos ta kombersá hopi personal riba hopi tópiko diariamente. Anto mi di, bo sa ta bale la pena tòg? Sa mi ta gusta tin bia Naomi, bo sa ora bo ta interkambiá sierto kosnan, pasobra tin hopi kos ku ta sosodé awendia ku hopi di no ta na aware di dje. Anto promé ku esei, ken ta Naomi? Kon Naomi a kuminsá ku awe bo ta na kabes di un di e huiswerkbegeleidingnan mas grandi ku tin den parti pariba, Samen naar de Top. Korekto. Gino, manera bo konosé mi, mi no a kambia. Mi ta Naomi ku a keda Naomi, e Naomi ku tur hende konosé. Humilde, sinsero, ku karakter. Pasobra esei mi ta kere den bida aki, mirando e desaroyo ku nos tin i mundu ta bai aden, karakter ta un kosnan hopi importante pa bo por logra. Mi tin 36 aña so. Mi tin un baby di 2 aña, mi ta biba ku mi pareha, mi ta un mucha di fuik, pero awor aki mi a schuif un tiki dor ku bo ta bira grandi, bo tin ku uni den kas, nos ta parti pabou di Kòrsou. Anto mi a studia, mi ta un pedagoog, mi tin mi SPW vier, mi tin mi hoger management, anto Kuater aña pasá nèt temporada di covid, mi ta kòrda mi a bini bèk for di Hulanda, 2019 mi sali rei na karnaval, anto semper, si, semper mi ta tin deseo, promé ke sei mes tambe mi tabata hasi hopi trabou boluntario, kosnan soshal, kultural, mi gusta, mi stima e parti di komunikashon, mi gusta mes mes. Anto ya, ora bo bai Hulanda, bo sa esei ta bira ménos, pasobra bo ta den un kultura diferente, bo ta hasi bo kosnan diferente, einan nan a studia. Living la vida loca, osea mi si tin di bisa cu e temporada ey ta ta e mucho miho temporada di mi bida. Tin cosnan cu inderdaad mi por haci otro bibando na Hulanda, pero mi no ta arepenti cu mi a tuma e stap ey di sali fo'i mi mayornan su cas y bay studia na Hulanda. Anto, ya, nos ta ten nos ta bek na Corsou. E locura di reina, participa di eventonan cultural semper a keda. Mas sali reina di carnaval cu 31 aña, un dje reina di carnavalnan di. Ya, ku mas edat ku a disidí di kompetí den tur e hóbennan yòn di e tempu ei. Anto ya, ku e título ei mi a sabi di hasi hopi kos kuné. Achter de schermen mi ta kòrda nos defuntu Sally Schoop ku semper a bisa mi, Naomi, bo tin un título, bo ke logra hopi, bo a kaba bin for di Hulanda. E aña ei buska kontakto. Kontakto, hasi kontakto, anto esei mi a hasi, anto despues ya, mi a bin habri mi mes propio huiswerkbegeleider. Semper mi tabata kana ku un idea asina i si, pasobra studiando na Hulanda anto trahando eigenlijk riba mi lastu portofolio, anto vooral e parti na Kòrsou anto bo tin muchanan ku ta bai skol speshal djino, pero ora nan parti mèrdia nan no tin un huiswerkbegeleiding special. Correcto. Dus bo ta imagina bo parti meinta nan ta den un klas ku djesdos, djestres mucha, anto mayoria be parti merdia nan tin ku bai un huiswerkbegeleiding kaminda tin ta hopi druk. Ok. Anto ku tòg meinta jefrou ta tene kuenta ku diferente kos, aspekto kada mucha individual, anto parti merdia nan ta den un grupo grandi ku diferente tipo di mucha atrobe. Anto ku e mindset ei mi a krea eigenlijk un vishon, mi ta tin un. un meta ku ke hobo nos tòg trese algu asina tambe parti mèrdia, pero no spesífikamente ku muchanan so ku tin un òf otro problema, pero ku tur mucha ta bon bini, pasobra ku mi bin Kòrsou despues di tempu e mucha tin ku tòg atendé kon komo hende normal den komunidat, pasobra kon bo bin e komunidat no ta bai tene kuenta kuné, ta e tin ku siña deal ku komunidat i su aspektonan ke tin ku traha riba dje, anto Ya, m'a disidí tòg di dal e stap. M'a kuminsá ku shete mucha na aña 2020, Gino. Anto awor aki nos tin 84 mucha. Dus mi ta sold out manera tur ai, pasobra mi ta focus no solamente riba e muchanan ku por, pero tambe e muchanan ku tòg mester di e èkstra yudansa, foral e parti struktura ku ta un kos hopi importante. Muchanan ku tòg tin ménos, pero ku tòg tambe ta den nos comunidad. Dus mi ta yam'é semper, nos di Samen naar de Top ta un pueblo den un pueblo. Ok, great. Ok, mi tin ku manda un saludo tambe pa Miluska Sabina, Ella Cuarton, felis dia. Awe ta simplemente Chino, felis dia. Anto si Belzebub presenta awe bloke. Mi ta bin mas, pasobra nos mes por Belzebub, Nat Holland, Papi Pasial, Mervinia Lomp, great job, dal bai. Anto nos tin Nereida tambe, Bill Kerdijk, Naomi, bo a bisa bosan ta un pueblo den un pueblo. Awor, dikon mi ta basi mi e pregunta aki mi ke hasi, e muchanan ku tin ne ku ta speshal hopi bia, no ta tur bia pasobra e ta komo for pa tur hende, pero muchanan speshal hopi bia ta muchanan ku tin problema tambe sosial na kas. Korekto. Anto si nos ta mirando e ultimo tempunan aki hopi, pasobra hopi be mi ta haña muchanan ku ta bini for di skucha mi, SOW, SIGE, trahadónan sosial na skol mes tambe ta tuma kontakto pasobra nos ta úniko den e bario di Montaña Fuik. Anto hopi be e barionan aki ta wòrdu lupidá. Anto e bario, pa mi ta sinsero, ta ta hopi rekonosé hopi be pasá ku no ta tur mayor por. Anto inderdat bo ta haña bo ku gobièrnu tin e parti ku e muchanan tin por haña yudansa despues di skol na skol mes mèrdia, pero tòg e no ta e ta tòg un tiki otro for di Loke ku nos ta duna òf un huiswerkbegeleiding. Pasobra por ehèmpel, nos ta zòrg òf pèrkurá pa e mucha su tarea ta kompletamente kla atardi. Dus ora e mama ei bin buska su yu for di serka nos, e mama ei práktikamente no tin ku bai kas bai sinta ku e tarea. Pero sí mi ta bisa nan, Ku ta hunta kos tin ku bai. Ke mende si bo tin ku repasá e leervak ei ku bo yu, hasié promé ku drumi. Pero nos ta pèrkurá, anto nos ta feedback e mayornan tambe tur atardi ku e yu ta kla si òf no. E ta otro tòg for di esun di gobièrnu òf kualke otro diferente otro opvang ku tòg e muchanan ta haña un ora òf un ora i mei so pa hasi nan tarea. Anto mirando kon e kos ta awendia, Gino, e muchanan no ta kaba. No. Ta hopi tarea nan ta Einan tambe mi ta ku bo tin un sistema wak den nos enseñansa, sierto skolnan ta ke reach sierto targetnan, anto hopi bia nan ta prop e mucha ku huiswerk, hopi huiswerk. Korekto. Anto esei mi ta haña hopi jammer pasobra no tin un kòntròl. Dus ultimamente nan a kima tende si ku minister ta bezig ta ta bai wak e parti aki, paso mi mes ta mir'el Vooral mi ta kere tin mas huiswerkbegeleider tambe por por mira esaki. Nos tin diferente tipo di skol na Kòrsou. Pero ora mi evaluá por ehèmpel skol na links, skol na rèks, anto e e alumno ei ta den mes un mes un grupo, tòg bo ta mira ku e skol na links ei su kriterianan, loke ku e mucha ta haña ta hopi mas na nivel ku esun na skol na rèks. Anto eigenlik básikamente no por. Tur mucha mester haña mes un mes un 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 inhoud, dus e e e e Si konteni e kontenido mester ta mesun kos, pero bo ta mira inderdaad ku esun ta duna mesun klas sinku diferente tarea riba un dia, anto por ta na e skol na rèks dos diferente tarea, anto eigenlik no mag. E no mag, pasobra ta ta un criterio bo tin eigenlijk na final di aña escolar. Anto bo ta mira awor aki ku hopi skol ta trahando riba nan mes. E jefrounan ya kaba den un luna Tin nan schema, esei bo por mir'é tambe, tin nan schema di lokual ku nan tin ku hal e luna ei òf e trimestre ei, pero bo tin tambe e skol ku ta bisa ku nò, mi ta wak gewoon pa siman unda mi alumnonan ta. Al final mi ta puntra mi mes, kon bo ta bai hasi e, kon bo ta duna esaki kriteria? Esunnan ku ta wak pa siman e ta logra final di e trimestre loke ku tin ku logra, esun ku ta wak via di e schema. Ta nifiká ku, oké, si bo tin un grupo di mucha ku no ta komprondé esaki, kon bo ta bai logr'é? Pasobra bo tin un schema ku abo ku bo paralèl tin ku traha eigenlijk kuné. Si den un klas bo tin dies mucha ku por ehèmpel bo nota ku no ta kaptando esaki, Kon bo ta bai hasi el na final ku si bo tin bo skema programá kaba pa henter un luna? Dus, mi ta kere tin un trabou hopi fuerte pa ku e parti aki. Anto nos no tin ku lubidá riba e muchanan tambe ku ta bai yendo skol pero ku no por. Gewoon ku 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 no tin lugá na skolnan speshal tampoko. Dus, si, skolnan speshal ta praktikamente yen. No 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 tin, nos kòrda nos no tin hopi na Kòrsou. Dus ta ta net un dos nos tin riba e e e e e e parti di lòm ku ta yena masha masha lihe mes. Anto bo tin e grupito di mucha tambe ku tin ku keda skolnan regular tambe. Anto mi hopi bes bo ta yama ku ta e yunan ei ta e muchanan ku ta bai skol wegens leeftijd. Pasobra eigenlijk nan ta muchanan ku tin ku switch bai na skol speshal pero ku no tin lugá. Anto nan ta keda den e sistema normal. Nan ta keda den e sistema normal. Ku tur e konsekuensianan pa e mucha i tambe e jefrou eh. Pasobra nos no por lubida riba e jefrou tambe ku tin un klas awor aki di binti piku mucha, tin skol ku tin klas di 30 mucha ku E jefrou ei tin ku deal ku tur mucha. Anto e jefrou ei tambe tin un pueblo den su klas. Dus e ta un un konsepto ta bisa bo ta tende e gritonan di e dosentenan ku ta na mes ta polis, na mes ta dòkter, na mes ta trahadó sosial, asina nos tine si pero e ta hopi. Pasobra un trahadó sosial por ehèmpel na un un skol na un skol awor aki tin seis òf shete skol. Dus e trahadó sosial ei tin ku pasa na shete diferente skol. Den un siman. Kon e ta sia mi no sa. Of tin di nan tin sinku diferente skol ke men bo ta imaginá bo ta un be pa siman bo ta yabi ku e trahadó sosial ei tin nèt por ta kuater of sinku ora pa e por drenta e skol ei pa e por yuda treshen pa kuatershen alumno ku lo tin mester di yudansa. Anto e no ta bai, Gino, e no ta bai. Awor Naomi, bo bo bosnan ku ta yuda e muchanan ku huiswerk, bosnan tambe ta parti di desaroyo di e mucha. Mi ta komprendé semper ora bo ta feedback e mayor, pero bo tin bosan sa feedback tambe ku e maestronan pa bosan sa eigenlijk, por ehèmpel, Si tin un mucha ku un problema, kon ta ban deal ku e problema, kon pa yuda e mucha ku problema. So tin bia muchanan ta bin ku problemanan ku abo mes e no ta den bo man, ni na skol, pero hopi bia tambe no sa tambe Naomi ku e mucha tin problema, e mayor no tin tempu pa yuda e mucha. Anto ta deman di e mayor, e maestro na skol òf e juffrouw di huiswerkbegeleiding. Kon boso a trabou, kon boso ta kombiná esaki Pa ku e parti di e problema sosial ku ta ku ta biba den e muchanan aki. Gino, loke ku nos ta hasi, si ta parti eigenlijk di mi organisashon di Samen naar de Top, tur kwartal òf despues di kada dos luna ami ta manda un app den groepsapp pa e mayornan. Mi ta skibi pa nan presis kiko nan tin ku manda, mi ta bisa nan tambe kopier plak. Pasobra bo nos tin diferente tipo di mayor tambe, nos no tin ku lubida. Dus hopi be ora juffrouw manda eigenlijk algu den e klas djojo, juffrouw manda un mail òf ki, tur mayor ta komprondé. Ta meskos no tur mayor ta komprondé e stof tampoko, e materia tampoko ku ta wòrdu duná na skol. Pasobra juffrouw no ta manda un splikashon kon e mester ta. Dus ami ta manda e app, anto mi ta pidi e mayornan mand'é pa e juffrouw, anto asina nos ta feedback ku e juffrouw. Mi ta purba hasiel e CV di e mayor, pa e mayor ta na altura di kiko juffrouw ta kontestá i kiko nos ta indiká na juffrouw bèk. Pero hopi be bo ta yabu ku inderdat problemanan soshal, dus ku ku tin ku mama no ta na kas henter dia, ku mama ta traha hopi, bo ta yama ku e parti di armuda, dus e parti di pobresa tambe ta hunga un ròl, ku hopi be muchanan ta falta skol, nos tin un leerplicht na Kòrsou pero Tòg e no ta den mi bista, e no ta funshoná manera eigenlijk e mester funshoná, pasobra ya nan tambe ta man vòl, nan tambe ta man ta yen, ku bo ta haña ku muchanan ta falta skol hopi, ta kai atras. Bo tin mayornan ku tin yu ku ta manda yu skol pa manda yu skol, ku jefrounan ta manda pidi bin tuma rapòrt ku tambe no ta bai. Ke men Gino e ta, manera mi ta bisa, e ta un. un e ta hinteramente e ta un kos, e ta un problema hopi grandi. Anto mi ta kere nos ta purba anto na fasilitá e mayornan hopi. Mi ta tuma hopi be e tempu pa splika hopi pa nan sa kiko ta pesando, kiko ta bibando. Mane awor aki mes, awe mes ta un dia ku lo mi bai splika nan, pasobra ku nos ta den e tweede trimester, ku hopi be na tweede trimester e sifranan por baha. Dikon e sifranan por baha? Pasobra na e eerste trimester e jefrou ta ripití kosnan di e grupo anterior. Dus hopi be nan ta haña pruebanan for di e grupo anterior, anto asina e jefrou ta sigui bai. Pero hopi be na e tweede trimester ta kosnan stof nobo di e grupo ku nan ta den aktual. Dus hopi be e sifra ei tòg ta hopi diferente kompará ku e sifra di promé, pasobra E sifra di promé tòg ta un rekapitulashon di e grupo anterior. Anto bo ta yama ku tin mayor ku no sa ta kere, por ehèmpel, e ta hopi malu mi yu ta, mi yu su sifranan a baha. No, e sifranan no a baha. Ta e na e grupo, na e tweede rapòrt bo por mira presis eigenlijk kon bo yu ta pará na e klas ku e yu ta den dje awor aki. Dus ta hopi informashon tin, Gino. Maestronan ta hasi ègt nan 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 ya tur loke ta nan alkaso pa hasi. Bo ta yaba awendia tambe ku gruponan ku maestronan tin ku diferensiá masha hopi mes, pasobra bo tin un latino den klas, bo tin un chines den klas, bo tin un hende di Haiti den klas. Dus Ora bo nan tambe ta den klas, bo ta haña ku e jefrou tambe tin ku atendé ku e muchanan komun i koriente. Bo ta haña bo ku por ehèmpel un jefrou ku tin un mucha outista den klas, un un mucha ku tin gedragsproblematiek. Ku esei tambe ta birando ultima ultimamente masha masha hopi mes muchanan ku tin problema ku komportashon chino. Anto ta tur ei ta den e pueblo den e klas. Dus bo tin ku imaginá bo na opvang serka nos, nos tin tur. Tur, Dus, den un klas. Den tur ei no, den diferente klas. Oké, ab abo si ta scheid nan Sí, sí, ami sí, como debe sí, ser. sí. Ta p'esei nos ta, nos ta yena un be tambe, pasobra bo tin ku imaginá bo ku bo tin 12 mucha di grupo un ku dos. Dus mi no ta tuma mas mucha ku nos por akapará, pasobra mi ta purba mantené nan tòg pa klas pa klas. E ta otro for ta for di otro huiswerkbegeleidernan ku bo ta haña bo ku mucha di seis aña ku mucha di ocho òf nuebe aña huntu den un klas, pero serka nos tòg mi ta keda kere ku na edat bo por pèrkurá pa e mucha tòg ta sinti el un tiki mas safe kompará ku por ta e ta den un klas ku un mucha un tiki mas grandi, anto bo por papia e lenguahe di e muchanan tambe. Ku ta atkerí na nan edat. Dus ta basta kos nos hasi parti pariba ya. Nan ta kome serka nos, nan ta haña promé ku nan bai kas algu di smak tambe. Nos tin muchanan ku ta usa remedi tambe parti mèrdia. Nos tin muchanan ku nos tin ku zòrg asta pa wikènt pa nan tin algu. Mi ta pèrkurá tin ora pa mayornan tambe parti di paga tinu. Eigenlijk mi ta mi ta purba òf ya nos ta purba te kaminda mi por Gino. So sowieso patras di mi tin tin um, tin hendenan tambe ku ta yuda mi karga e e e e Net totalidat. mi ta puntra bo, e Sí. parti di subsidio, bosan ta hañ'el? Sí. E huiswerkbegeleiding ta un parti partikular ku un hende ta yega paga su un fee normal, pero awor si bo ta bisa mi ku bo tin social sociale problemanan, mayornan ku no por, dus ta kon eigenlijk un mayor ta hasi Kubri gastunan di e huiswerkbegeleiding saka bosnan. Nos tin muchanan manera mi a indiká kaba na komienso ku por wòrdu aangemeld dor di diferente instansianan kaminda nos ta tene kuenta te kaminda nos por ku nan. Pasobra ku mi bin djino bo no por tuma muchanan ku ta bini for di instansianan so sino e lugá no ta funshoná. Pasobra ku mi bin bo tin ègt e e E karga tambe ku bo tin ku paga eigenlijk tur kos ku tin ku paga rondó pa ku e muchanan. Dus nos tin un bepaalde aantal plekken ku nos ta yuda e parti aki. Dus bo ta wak por ehèmpel un mayor ku ta kobra ònderstan, oke, kuantu si bo por paga? Oke, ta 25 florin pa luna, oke, e si bo ta bo ta bo ta paga. Anto bo tin tambe awor aki ku nos ta trahando eigenlijk ya pa 2 aña kaba ku un bunita stichting ku ta Stichting Señal ku ta yuda nos tòg ku e parti chikitu kaminda nos por kumpra kuminda pasobra esei eigenlijk ta un di e partinan mas pisá riba un porsupuesto di eigenlijk di un opvang ku ta e parti di komementu. Anto ya mi ta keda kere ku un mucha tin ku kome kuminda kayente. Un mama ku ta traha di fo'i mehinta te atardi djina ora e mama yega kas seis ocho di atardi e no tin tempu pa kushiná. Dus anto alimento tòg ta e ta un di e basisbehoeftenan di mas importante pa nos bida, vooral e bida di e muchanan. Anto nan ta yuda nos ku e parti ei ku tòg bo ta keda den balansa, pero awor aki toevallig nos ta bezig si ku algun instansia mas pa por bai kuminsá yuda nos ku e parti aki pasobra ya e petishonnan ta asina grandi pa muchanan por sigui drenta. Pero mi ta yama ègt un danki na tur e mayornan ku ta pagando eigenlijk e e montante di opvang ku ta un montante hopi abou, pasobra nan tambe ta yuda ku nos por yuda e e muchanan ku eigenlijk ku no por, ku tòg huntu nos ta siña. Pasobra hopi bia mi ta bisa nan kòrda ta huntu nos ta bai. Pasobra e mucha ku no por ei ta den bo klas, ta den bo yu su klas parti mèrdia tambe. E mucha ku no por ei ta e tin ku bai stage ku bo yu. E mucha ku por ei ta e tin ku bai skol avansá ku bo yu. Dus si nos por pèrkurá pa tur mucha tòg ta riba e nivel básiko di tantu mehinta i mèrdia, Chino mi tin sigur ku ora yu yega kas atardi no, ta hopi tiki ora e tin lantá. Dus e problemanan soshal ke tin rondó dje ta hopi tiki ora e tin pa mak mei kuné. Ku e ta drumi, ku e por lanta tòg siguiente dia bai skol ku ménos problema kompará si e tin ku keda kas, ke tin ku wak kiko e tin ku kome, e tin ku wak serka ken e ta bai keda, ata e ta kana riba kaya. Dus ta esina nos ta purba anto pa minimalisá, anto pa tur tòg por zweef kana nèchi pa kaba nan skol básiko. Anto serka bo stan kon bo ta deal ku e problemanan? Por ehèmpel, pasobra kada mucha ta un problema. Esnan ku tin problema sosial, kon ta kuminsá deal, kon boso ta aserká? Kaminda boso tin ku boso tin manera kamindanan speshal ku ta ta yuda boso ku esakinan? Pasobra hopi bia mi tambe ta den e field aki pa via di e programa aki mes nos nos Antonieta bo ta tende hopi bia problemanan ku tin ku bo no ta maginá bo mes tin bia ku ta pasa anto tin bia ku e mayor Wak, tin bia hopi, e mayor ta den situashon kaba, hopi bia ta di generashon pa generashon e koke ta sigui. Anto di nan no tin un manera nos ta, kon mi ta atende ku e problema aki, kon mi ta paka e problema aki. Anto e ta keda sigui bai, anto pa generashon pa generashon ku chèns ke ta bira mas pió. Korekto. Anto di kon bo san ta deal ku e situashon di, por ehèmpel bo yama ku un mucha ku tin un situashon hopi, òf mi puntra bo tambe asina aki, kua ta e kaso Bo tin mester benta nomber, pero un menciona mi un caso hopi erg cu bo ta tin cu deal cune, anto con bosnan a deal cune? Un yu cu tabata completamente cerá den cas. Ok. Dus hopi be e no ta bay scol, anto scol tambe no tabata sa eigenlijk dicon e no ta bini scol. Anto práktikamente ta pasó e ta será den kas. Anto ora nos a haña sa esaki, esei tabata eigenlijk via di mi, pasobra mi tabata sa eigenlijk unda e, òf ya, mi a investigá pa mi wak unda e yu ta biba. Anto ora mi a mèlda esaki na e trahadó sosial, anto mi ta kòrda ami ku e trahadó sosial a tuma riba nos mes pa nos ban wak eigenlijk, oké, ta dikon e yu no ta biniendo eigenlijk skol, anto ni opvang tampoko. Anto e ta un yu ku eigenlijk E ta tin nesesidat di bini. Anto ora nos a yega e kas Gino foi para pafó kaba. Mi tabata eigenlijk un kas di palo. Anto bo sa e tipiko esnan aki ta pone bo para ketu ku hopi be nos aki ta mane e min tin kiko min tin kiko. Pero ora bo drenta den e situashon bo bo wak e kas parti pafó so. Anto bo ta mira ku e yu ta sera su mes paden òf ya e no su mama tabata ser'el paden. Dikon? Pasobra e mama a haña sa ku nos ta tabata eigenlijk den un proseso pa ku e yu, pasobra e yu ta tin hopi dia e yu no ta bini skol. Anto ora e yu bai skol, e yu tabata bai skol sin kuminda, anto e no tabata kome, e tabata hopi delegá. Anto sin kos di bebe, ora e bin opvang tambe e no tabata rekonosé karni, dus e ta kome tur kuminda pa bo bashí. Anto hopi bes e ta bisa bo bin ku noodles, dus einan ta ya kaba ta un señal ku hepa. E no ta rekonosé aros, e no ke batata, e no ke sous, e no ke niun karni. Anto e nanan komo un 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 ya un pedagogische medewerker manera ami, bo sa, e bèlnan ta bay rin ku no ta normal ku un mucha no ta kome belèg, e no ta kome ni chocolate pasta, dus ta pan bashí. Oké, e no tin termo ta bay skol kuné, e ta bay ku cup. Ku beker, dus ta nifiká ku e ta bai cooler bai kue awa pa e bebe. Anto enanan bo ta kuminsá, oké, anto den e kaso aki e yu aki no ta por a ni kome ni ku fòrki. Anto einan ya kaba tin sierto señalnan ku no ta kuadra, pero atrobe na skol. E jefrouw ta mira solamente, ok, e yu ta bin ku su baki di pan, e yu ta kome su pan, kòrda bo un jefrouw bebé no ta bai paga tinu kiko e yu tin den su broodtrommel. Bo sa kòrda bo tin e mucha ku, por ehèmpel, e mama no ta dun'é lechus pasobra e ta hopi drùk, ta lag'é bebe awa. Pero nos parti mèrdia, vooral ami anto, mi ta purba di wak tur e fasetanan aki, kiko ta, kiko ta pos ku. Niet normal. Sí, anto a base di esei mi ta kòrda mi ta tin un bon amistad ku e trahadó sosial, anto nos a kuminsá ègt in kaart, oke, kiko eigenlijk lo ta pasando? Anto úniko di kosnan tambe ku a val òp tabata ke no ta ta biniendo skol regular. Dus kada be mama ta bisa, e ta malu, e ta malu, e ta malu, e ta malu. Te ora nos a bai wak e situashon na kas, anto e ora nos por a komprendé. Anto kon bo sa pakan e situashon? E ora ei mi ta kòrda e trahadó sosial mesora a hasi un aanmelding na kinderbescherming. Pasobra e nana eigenlijk ya bo bo tin ku mèlda un situashon asina aki an. Pa e kaso eigenlijk por a sigui kana anto te ku nan a saka e yu inderdat for di kas anto ya e yu no ta bini opvang mas tampoko. Pero awor esei ke mama, e mama ta tin un motibu dikon e mama ta asina, e mama ta tin. Sí, pasobra mi ta bisa bo wak, tin ora e problema ta hopi mas leu, e no ta un problema di pobresa so, pero e ta un problema hopi be, loke ku ami ta mira mental tambe. Hopi be un hende ku, un mayor ku no ta oké, tin enteramente un otro un beeld kon el tin ku lanta su yu, no? Anto. Den su protekshon pa ku e yu, ku e ta kere ta mihó e tene e yu asin'aki, pa nan no kita loke ku ta úniko kos ku el a sobra den su bida, pasobra e mama no ta tin eigenlijk niun hende mas, anto e ta bai purba hasi asin'aki kuné. Anto ku netamente ta trahando eigenlijk averechts for di e yu, pasobra op gegeven moment nan mester a saka e yu tòg. Ya, e dia anochi mes e yu no por a keda kas mas, dus. Ja. Pero eri um, cerca abo, of mi ta imagina si no ta bin cerca bo mas, bo schouder no ta einan, pero e um, sociale werkster si a sigui monitor con a sigui bai cu desaroyo di e Sí, yu pa awor ki despues? sí, awor ki ta den eigenlijk un instancia, uh, Ok. pa comprende, um, so, um, so mi tin toevallig um, algun mucha tambe cu ta bai einan nan weekend, anto um, ma tene cu ta bai yendo bon. E yu a krese, nan ta bezig ku e mama, dus mi kòrda despues un par di tempu e mucha tin mag di bai kas, pero mi ta kòrda SOW tambe a yuda e mama pa wat betreft kas. So ora bon atrobe e parti básiko nan mester ta klòp den un bida di mucha. Hopi be un hende ta kere ta skol, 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 e mucha tin ku bai ka bai skol bai siña. No, e parti básiko di un mucha mester ta Op peil manera nos ta bisa mester cuadra, anto e ora ei bo por obliga, por ehempel, un mucha haci su best na scol. Un mucha no cu awaceru ta cay no Gino, e awe ta lek den su cas no of basha den su cas no. Un mucha cu a ria cas no no tin curiente no Gino. Con bo ke pa e mucha ei hasi su bes na skol. I hopi bia bai den esnan ku si ta bini, pasobra bo mes sa kon mucha ta awendia. Korekto. Ke men di, ami a yega kas ayera, mi a bai una, mi a pensa ke mucha no, bo no por yuda no. Un mucha no sa ku por ehèmpel si abo no bis'é, no papia sierto kos dilanti tal hende, anto e mucha ta inosente, e ta hasié, anto e tin bia e su manera bo ta bira, e ta sera su mes pasobra e e Esei ta kiko? Tin e mucha ta bai kaba i puntra, Mama, dikon esun ei ta bai i nan ami no por bai? Anto e mama hopi bia ku ta den e situashon ta primi su mes, e no e no ke e tin duele di bisa yu, ya nos no por òf e situashon ta asina aki, pero hopi bia e muchanan ta lanta den un situashon ku pa nan ta normal, Ku no ta ku no ta normal. normal. Anto nan ta sigui krese keriendo ku Korekto. esaki ta normal. Ja. Ta mesun kos ku por ehèmpel na opvang serka mi, mi tin hopi kaso kaminda maltrato. Ku pa un mucha ta bisa bo kon ta normal di mira su tata ta dal su mama. Anto laatste nos a tin reunion, toevallig mi saludo pa tur mi koleganan ku ta traha na un team. Chino mi ta bisa mi no por kare kosa ki mi so. Awor aki ultimo dos añanan aki mi tin un team ku mi por gewoon sera mi wowonan ta traha. Anto nan por afirma esaki, nos a tin gewoon un reunion na opvang. Tur tur merdia, ora nan kabe kome, mi ta purba di hasi un reunion ku nan òf otro lidernan si mi no t'ei. Kaminda nos ta kòmbersá gewoon, bo sa importá un tópiko chikitu. Anto, mi no ta kòrda kiko a pasa, anto mi ta bisa nan ku no ta bon pa un hende hòmber hisa man pa un hende muhé. Pero un hende muhé tambe no mester hisa man pa un hende hòmber. Pasobra esei tambe tin, hè? Korekto. Anto bo ta yama bo gewoon den e reunion ei un yu ta bisa, Pero mi mama ta, mi tata ta dal mi mama. Ey, tin ora no mi ta bisa, mi ta pidi mundo dobla mi. Paso bo ta haña ku e momento ei ku bo no sa, ora bo mucha ta inosente. Entonces e momento ei gewoon bo mente ta manera ok, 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 pero atrobe esei ta ehèmpelnan. Tanta ayer anochi nos no kome. Gewoon bo sa, anto atrobe un mucha ta asina inosente ku tòg mi ta yama Dios danki ku E muchanan serka mi anto ta sinti nan asina safe ku nan por papia i bisa loke ku nan tin ku bisa. Tin sierto kosnan ku. Anto abo tambe ta marka e wèrk van. Korekto, pasobra tin ora mi no ta nesesariamente mi tin ku ègt bai bisa e mama algu, pasobra esei tambe bo tin ora bo tin ku purba evit'é, pasobra no ta tur hende ta komprondé. Anto bo tin ku wak tambe pa e mama ei No bay cue su yu, anto kitele for di opvang, paso e yu a papia algo cu eigenlijk no tin mag di papia. Dus mi ta purba toch, manera mi ta bisa nan hopi be den app, nos ta un famia, caminda bo yu no tin, mi ta ora mi ta acentua tambe den groepsapp, mama, si dado caso bo lanta krap me hinta, bo yu no tin pan pa bay scol cune, Chis manda mi un app. Mi ta zorg pa bo yu haña pan me hinta na skol. No laga mi muchanan di opvang bai skol sin pan. Mi tin diferente mayor ku si mi sa, esaki a yega di pasa un par di be ku mi ta gewoon app nan ku por ta mi no ta in de buurt. Mama, bo por drecha djis un pan extra pa mi? Entreg'é den kabes di skol, mi ta zorg pa e kabes di skol entrega e pan pa mi. Modo ku mi muchanan mes tambe no tin ku haña sa ta pa ken e pan Tin ku bai pa evitá e parti di pèsmentu. Bo sa, bo tin ku purba tòg di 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 laga e mucha ta safe. Dus Gino ta hopi kos nos hasi den e pueblo ei, aparte di huiswerk ku ta un ku ta eigenlijk e e e business ku nos ta hasi, nos ta zòrg pa aktividatnan tambe pa ke muchanan. Esei no ta pasa tur ora si no, pasobra atrobe e huiswerk ta hopi, teniendo kuenta ku e gebruiksaanwijzigingnan tambe ku e muchanan ta bin kuné. Anto nos ta purba tòg un pe òf dos pe pa luna hasi diferente aktividat ku e muchanan, soshal, kultural, awor ku nos ta den esfera di Seú. Dos siman pasá nos tabata tin, no, siman pasá, djaweps, nos tabatin e parti di elekshon kaminda e muchanan mas grandi a representá un partido. Dus asina bo ta purba konsientisá e muchanan. Valentine, nos ta tin Valentine ku amor, kaminda tur klas a manda un representante pa presentá algu di amor, kaminda nan a kompetí ku otro. Dus nos ta purba tòg pa tur luna nos tin algu ku tòg e muchanan Ya, ta saka lokual ku nan tin ku saka afó. Anto riba djabièrnè nos ta lag'é eigenlijk liber, kaminda nan por hasi deporte, nan por hunga ku lego, nan por kombibí mas tantu ku otro, ku ta hopi importante tambe, parti soshal interaktivo. Pasobra hopi mucha djino no por no por hasi kos aki. Mi sa. Hopi mucha no por hasi kos aki. Anto kada un ta bisa mayornan kombersá ku bo yu. Ora bo yu drenta den outo, kon a bai awe? Kiko bo san a hasi? Kon bo a sinti bo? Pasobra hopi be, kon a bai awe? Bon. Am, ki basa we? Nada! No, kombersá, kombersá. Pasobra si mi ta notando tambe último añanan ke esei tambe ta hopi ménos yu. Nos tin aki nana, nos tin saludos di parti Sayite Laje, nos tin aki nan tambe Sulaika Modeste, Omi, el a bisa Omi, nos tin Ruendy Regales den sintonia, Khalil Guribaldi, nos tin Kees Wognum, Sayit, tur kos ta kuminsá na kas. Tin famia ku mester di begeleiding i sosiaal werkster pa yuda ku kualke problema. Korekto. Manera mi a kaba di bisa awor ei, pero ya. Pero Gino, laga nos ta sinsero, e trahadó sosialnan tambe nan ta hopi tiki kompará ku e e multitud ku nos tin Tur e problemanan ku bo tin, no? Problema. Mi sa ku trahadónan sosial tantu di SCW i tambe di skolnan ta hasi nan máksimo esfuerso, pero Gino, tin ora e kosnan ta asina hopi, enton loke ku nos ta purba hasi, purba minimalis'é. Wak mi no por, pasobra mi no ta un trahadó sosial ku por lòs òp tur problema, pero sí mi ta yuda mi mayornan si, oke, Kana den e direkshon aki pa nos por keda kla huntu. Por ehèmpel, si un yu ta hopi drùk, so hopi beba ta ña bo tambe ku e parti di komportashon desviante. Mi ta bisa mayor, oke, si jefrou ta keda manda e señal ei pa bo kada bes, anto nos tambe na opvang ta mira e señal ei, bo tin ku hasi algu. Anto hopi bes si tambe ta un tabú na Kòrsou, eh. Nos tin miedu di laga nan tèst nos yu. Ken mi ta pa bisa pa laga tèst mi yu? Mi yu ta kens, mi yu ta kiko, mi yu ta kita. Si mi ta skucha for di mayornan. No, mi ta tuma mi tempu splika nan ku no, e no ta bai di a base ku bo yu tin algu, pero pa nos por haña sa kon ta e mihó manera pa yuda bo yu. Anto, negen van de tien keer ora yu bai tèst, bo ta haña ke tin sea ADHD òf disleksia òf diskalkulie. Anto bo ta haña hori chino mayornan ku hopi spijt, ku hopi hopi spijt ta bisa ku tur e ten nan a bati nan yu. Tur di ten nan a straf nan yu, anto keriendo ku eigenlijk ta e mucha no tabata hasi su bèst, pero ta disleksia yu tin, òf ta ADHD yu tin, òf ta su IQ no ta un IQ pa sigui na un skol regular, ku por ta e yu aki mester bai un skol práktiko. Pero atrobe si e mayor no komprondé e nesesidat òf ora bo haña señalnan for di skol ku hepa tin algu ku no ta kuadra, No ta necesariamente tin ora bo tin cu bo tin cu straf. Bo tin cu bay busca pa wak eigenlijk ta dicon e yo ta comporte di tal forma. Anto ya, esey Awor nos ta Naomi, por seka base. bosnan of abo abo bosnan ta ta wak cu mucha, bosnan ta monitor e mucha, bos a yaba cu casonan cu por ehempel e mucha tin un problema, manera bo ta bisa sea dislexie of e ta autista, anto e ora por ta ku e jefrouw na skol no a ripará esaki. Sí, sí. Awor e ora kiko kiko bo ta kere e ora e jefrouw falta di konosementu, pasobra normaliter un jefrouw, un maestro mester rekonosé un problema den e mucha pa por laga hasi un tèst, tòg? Wak, no ta nesesariamente, pasobra kon ku bay bin nan no ta haña e parti di Nan ta haña djis un parti durante nan estudio. Bo ta haña bo ku maestro mester tin si ta souiso un ku tin mas tantu eksperensia ku tabata bai PA e tempunan aya tabata haña otro tipo di materia ku por a kapta esaki. Pero awor aki e muchanan ku ta e jefrounan ku ta kaba una no ta haña mes un materia. Por ehèmpel un ami por duik den leerstoornis i leerproblematiek mi ta mira e mucha mi ta kapt'é. Pero e maestra ei ta mas den e parti didaktik, di duna les. Dus ta p'esei hopi bes bo ta yama ku e bukinan di skol tambe no ta adekuá pa un mucha ku tin ADHD. Pasobra e buki skol ta traha, formá pa un mucha normal. Dus bo ta yama ku un mucha autista òf un mucha ku tin ADHD no por no por bai mei ku e e buki. Anto, enderdat, ultimo tempunan aki bo ta mira ku e maestronan di skol, nan ta ripará si ku e e alumno tin un komportashon desviante, pero nan no por sak'é pa bo. Nan nan no por saka, por ehèmpel, ku ta tal kos, tal kos, tal kos. Nan ta keda indiká na e mayor, e yu ta fafelu, e yu no ta tende, e yu a wòrdu saká fi klas, etsetera. Ta dura henter un proseso promé ku nan yena formulario. Esei ta esencialmente e problema. Nan tin ku yena hopi formulario p'esei yega e trahadó sosial. E trahadó sosial ku ta bini un be pa siman skol tin ku haña e papel pa traha un sita Ku e mayornan òf ku e maestra pretende e kiko ta e problema, hopi be nan ta bai opservé e mucha promé, despues nan ta yama e mayor. Dios ta pasa sigur un dos luna di tempu sin e mucha e haña beurt pa bai seka e mayor. I Seka e por trabou pasa, si sosial. si si keda asina i por pasa tin biaha su skol yar, no? Si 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 no si ta normal. Anto loke ku ami ta hasi, si ami kapt'é, mi ta manda un app via di e mayor pa e jefrou, negen van de tien keer bo ta e jefrou ta bisa, ta cuadra pasobra dikon pasobra ami ta duik gelijk den dje mi ta lora rondó di kos ma nota na opvang ku e yu aki tal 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 kos e ta skibi ku hopi fout bo a nota esaki na skol tambe nan moti bisa òf si e kaminda opvang e yu ki no por sinta ketu den klas kon e ta anto bo ta haña e ora ku e jefrouw ta hala un rosea oke dus no ta serka mi so na skol e no por sinta ketu na opvang tambe anto ami ta bisa mama mama no bai via di dòkter di kas Mustra dòkter di kas, por ehèmpel, e appnan i e rapòrt. Pasobra biba e rapòrt tambe por ilustrá bo ku hepa tin algu ku no ta bai bon. Anto laga nan kuminsá kana e kaminda via di dòkter di kas, ku asina e ta bai un tiki mas lié ku ora bo tin ku bai wara riba trahadó sosial di skol, e maestra ku ta yena formulario, etsetera. Ok, interesante Naomi, mi ta haña ta un tópiko ku tòg mi ta haña ta hopi great ku mi por a laga bo bin pa nos por kòmbersá di dje pasobra hopi bia e kos aki no ta kòm hopi dilanti, anto hopi bia, si e mucha ta kiko pero mester tin e tipo di programanan asina aki ku por konsientisá mayornan i ku por habri nan wowo tambe, pasobra por ta wak den e kòmbersashon ku bo ta papiando algu anto e mayor bisa hepa Mi ta pa mi yu ta hasi tal tal kos. Korekto. Mi tin ku paga tinu. Nos tin mas hendenan. Jessy Margaria un felis dia. Sonaida Angela ta manda nos saludo. SCS hopi mayor tin miedu pa manda nan yu skol speshal. Si, esei ta gewoon e tabu ku nos tin na Kòrsou ku ami no ta mira eigenlijk. Pakiko? Por ehèmpel mi tin gevalnan na opvang ku mayornan inderdat tabata duda pa manda yu skol speshal. Dus bo a misa un lòm. Ku awor aki e yu kita gewoon havo kantidat pa otro aña. Esei mi ta bisa Ta pasobra djis gewoon no e ta ta tin mester turbia di e un klas skol speshal chikitu. juist pasobra tin mucha ta proba ku nan ta kapta kos mas lihe den un kring mas chikitu anto Korekto. esei bo mester dicho si bo no hasi e mucha no ta keda kapta e koi por ta mañana ku Dios ke e mucha ta kohe un direkshon ku bo no tabata ke tin hasta drop Korekto out pasobra si. Tur ke mucha no ta kapta e kos, e no ta sinti den su comfort zone, e ta bai resisti di otro un forma. Anto bo ta yama ke mal komportashon. Korekto. Ku bo no por komprondé eigenlijk ta di unda e yu ta sali ku e komportashon Nos tin ei. aki na Naomi Victoria a hasi su estudio na Hulanda, su modus operandi ta fenomenal. Keep it up, sigui ku e bon trabou i Dios guia bo i bendiciona bo. Bo Danki. trabou pa semper, ta Ruwendy Regales a mandele. Miedu no, bèrgwensa pa manda skol spesial. Esei ta bèrdat. Sí. Pero Gino, personalmente juffrouw na skol spesial ta hasi un bon trabou. Pasobra mi tin pari mucha na opvang tambe, so nos tin tur tipo di tur tipo di skol na opvang, hè. Di fo'i skol privá te na skol MLK. Mi tin asta un Down syndroom na opvang serka mi. Kiendra mi stima e masha masha hopi Masha leuk mes. mucha na e ta, Sí, por sierto. anto China ta mucha nan gewoon normal, pasobra nos tin ku lubidá no ku tin yunan ki tin ku drena nos komunidat despues. Dus, si awor aki ami no habri porta pa nan òf abo komo mayor no zòrg òf pèrkurá pa nan ta na e kaminda korekto, aki poko dia bo tin chèns di pèrdè nan, Chino. Pasobra un mucha ku keda sinta dos, tres be na un skol regular no, ku ta bai overwegens leeftijd no, Al final tòg e ei for ei pa bo no ta bai sakele. Aha, nos tin saí te lager, nos tin ku kuminsá vang op nos muchanan despues di skol manera buurtcentrum den tur bario met begeleiding, sports, hand, handenarbeid, un kuminda kayente. Nos mester basa nos futuro generatie. Mi ta kere esaki ta un bon plan, por ehèmpel, Pa despues, pa pero e ora despues. ei bo tin ku haña ku e parti di tarea merdia tin ku baha. Pasobra awor aki N ta p'esei durante di kampaña mi sa ku bo a skuch'é Gino, hopi kasi tur partido politiko ta tin e parti di nan schoolse opvang aki den nan den nan totalidad di enseñansa. Paso awor aki ta gewoon normal ku un mama tin ku manda su yu un nan schoolse opvang pa nan por hasi e parti di tarea aki kuné. Pero no ta sobra tempu pa e yu por rekreá. Bo sa kuantu gana e yu di mi nan ki tin di bai un lès di baile òf un pintamentu? Pero ta kon bo ta kuminsá ku bo tin tres leervakken riba un dia pa bo por siña? Maakwerk, rekenen, taal. Ta kon bo ta kuminsá te pa bo e yu por kaba Anto te segun, pa hasi algu leuk? segun ami e no ta handig tampoko pa bo para e yu su huiswerk No. pa e bai rekreá, anto ora e kega kas e mama tin doló e kabes atrobe. Esei mi a bisa na komienso. Dus den promé instante inderdat dia mi a kuminsá ta tin enteramente un otro filosofia ku mi ke arte, pasobra mi mes ta bin eigenlijk for di arte, mi sa ku arte, komunikashon, baile, kanto, vooral e parti di músika ta hopi esensial den un mucha su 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 seleber. Pero mirando eigenlijk loke ku muchanan ta bin kuné op van sinku, seis huiswerk, maske ta aunke ku ta kosnan ku juffrouw ta bisa no e tin ku ta ripitié, ripitié, pero ta nifiká ripitié tin ku hasiel e tòg. Dus ta nifiká ku den keda di kuator mitar di sinku ei nos ta kaba. Dus e no ta sobra I eigenlijk e mucha hopi su mente tempu. tambe ta keda kansá. Chino fin mitar di kuater e muchanan ta òf kaba. Kiko kiko bo por bai kòrda bo e mucha ta bin for skol kansá Sí. meinta bin mèrdia anto kopi bia E mucha sa ke tin e kaba e e target pa e kaba e huiswerk ta oprimí e mucha ke ta keda kuné den su mente, Korekto. mi tin ku kaba, mi tin ku kaba, mi tin ku kaba. Anto si E mucha no tin lubidá mente pa nada ku den mas. ter mein ta kaba e yu ta bezig ku skol. Hopi bes mi ta purba na primero mi mayornan ta hepa, ta un tiki konsiente ku ta fo'i meinta bo yu ta bezig ku les, les, les. Parti merdia ta bisei, por ehempel, serka nos, nos ta kuminsá pas despues dos or ku huiswerk. Pasobra mi ke bai mucha nan, mi ta usa e palabra detox. Mi ke pora nan bin fi skol, nan kambia paña, nan kome, ban kombersá un tiki ku otro. Te ora mi ta hunga un spèl ku nan, mi ta hunga quiz, vooral quiz, mi ta gusta hunga quiz, via di quiz bo ta purba amplia nan konosementu tòg riba kosnan general di Kòrsou. Anto dos ora pasá nos ta bai ariba. Pasobra mi no ta kere den yega fi skol Sigui ku skol mesora pasobra e no ta bai, anto sikológikamente tambe e no ta bai. Naomi, nos tin hopi comments akinan, nos tin akinan e ta algo, Ruwendy ta bisa akinan e ta algo, el a reply riba un message akinan, e ta algo ku den kultura e bergwensa of kiko hende lo hasi ku mi yu ta den un skol speshal, kaminda ta e atenshon nesesario e mucha mester den un klas chikí pa e por konsentrá i pa e Korekto. por funshoná mihó. Nos tin Micheline Heiliger, e tin un tiki mas, komo un tiki mas, ami tambe a laga tèst pa yu mas chikí, dikon? Pasobra e tabata gusta traha mas ku su man i asina pone lès di lesa i siña for di kabes. Juffrouw mes a bisa mi ta manera kos ku mi ku ta mi mama nan ta bai koba. I nan a saka afó ku e no tabata schoolrijp pa nan i nan a mand'é despues di dos aña den un lushi klas lag'é bai eerste. Ok. Mester a tene mester a tene un aña mas i ta p'esei pa e o p'esei ora e a sigui bai e ta pèrdè mitar aña di skol pa e por kapta e kosnan ku kisas di e klas ei. Pero awor aki ami ta super proud ku e ta den un konsierge di un dje mbo nan skol na Boneiru. Bo ta mira? Super. Bo ta mira? Un saludo pa Cristalin Corasol tambe. Nos tin aki na Nat Holland un skol spesial ta duna bo yu mas atenshon ku un skol regular. Esei ta bèrdat. Pasobra e ta un skol spesial e no ta eigenlik Un skol, pasobra nos tin tendensia ki nan ku un skol lòm ta pa muchanan ku no por siña. No, ta muchanan ku hopi bia mester un tiki mas atenshon pa por kapta. E wer tampoko ta wèrk e muchu, e wer tampoko no ta wèrk mei ta muchu kalor. Un saludo también pa Selina Soliana. Ya, e parti di e weer, esei ta den nos clima Ah, sí, ta e clima ta. anto ba mi no ta kere ke muchanan di No. echt. Pasobra mi bisa nan bai pausa, bin un den solo kere mi muchanan ta kore un den solo, nan tin Tranquil. problema kuné. Pero mi ta kere ta gewoon e totalidad, Gino. Atrobe mi ta mi ta kere e maestronan ta hasi un super bon trabou. Nan mannan ta hopi yen, Gino. Pero mi ta kere nos tin ku wak si Kon nos ta ban sigui ku enseñansa? Paso dia pa dia bo ta haña bo ku hopi mas mucha ku difikultat ku no por kana mei ku eigenlijk e klas. Anto mirando kon ku nos no tin masha ku skol speshal, anto bo ta puntra bo mes, oke, ta inderdat ta skol speshal e tin ku bai òf nos tin ku hasi algu ku loke ku nos tin awor aki na skolnan regular? Dus esei eigenlijk netamente ta mi vraagteken mirando awor aki ku mi tin kuater aña ku opvang. Ok, Naomi, bosan ta hasi e parti kreativo tambe, ke muchanan rekreativo, e muchanan tin derechi riba esaki tambe. Bosan ta bai, bo a bisa mi Valentine, bosan ta hasi elekshon, bosan ta ta aporta na e mucha su algemene ontwikkeling, manera ami ta bisa semper, pasobra no ta siña, siña, siña so ta tur kos. Bosan bosan a yega Sinterklaas tambe. Awor aki nos ta na Sehu. Sí, sí, ta kos ku mi gusta. Tur kos kultural mi ta purba involukrá e muchanan mas tantu den dje. Anto for di aña pasá mi ta kòrda mi a puntra Raichel di Paniweri ke obo ku nos ban ku un par di mucha Sehu. E di ku mi ta bo ta bin ku bo idea nan? Anto nos a bai ku nan aña pasá. Anto e aña aki nos tin un grupo un tiki mas chikitu, debí ku mi mes a hasi un operashon ku mi pia, dus mi no por karga henter opvang bai kuné. Anto nos ta bai bai Seú atrobe ku algun mucha di opvang, djis un djis un tiki mas grandi. Anto pa ku esei aña pasá nos a organisá un wapa en den Fuik, so nos ta parti pariba. Anto den Fuik tambe no sa sosodé hopi kos. Anto e aña aki ta pa di dos aña, aña pasá tabata sold out. E aña aki m'a puntra e mayornan i e muchanan tambe kiko nos tin ku bolbe organis'é. Sí tante, anto e aña aki nos ta bolbe organis'é, dia diestres di aprel. Nos ta bai tin esaki ku Oriri. Nos tin e foto, Marta, ku bo por a pone pa nan por mira. Ya, Eksploshon Kultural. Korekto. Anto netamente pa ku esaki e ta un wapa en kaminda muchanan tin mag kit'ei presente. Juist, oké. Nos ta bai tin Oriri. Danki pa koperá Danger, nos ta bay tin Ruta. Danki pa koperá Bradley, nos ta bay tin Conchemba. Dikon Conchemba? Pasobra mi kier a siña e muchanan tòg kon tabata, kon e ritmo di Kanadó Mayó tabata ántes, anto kon el a bira. Pasobra semper mi ta hasi un kos ku un achterliggende gedachte. Mi tin mi meta dikon. Manera por ehèmpel aña pasá nos a tin Fundashon Hak, ku ta esun es e grupo ku ta kanta dilanti. Ku ta bai ku ainda ta bai na pia, muzik ta pia. Korekto, ma laga nan kuminsá promé pa e muchanan mira kon sehu tabata ta aña pasá i no e muchanan so, hende grandinan tambe. Anto despues bo ta yaba ku oriri. Anto e aña aki m'a pone tòg e ruta ku ta tambú, e oriri ku ta esun awor aki un che e bandanan rítmiko hopi pidi toká. Anto ku konchemba ku ta laga nan tòg bin skucha e pata kon e tabata ta, anto Kon Oriri ta mustra nan kon e ta awor. Anto e ta dies florin den fuik, ke wendi ta un keiru un pasá den fuik, bo mes ta mira e preis ta barata. Dia diestres di aprel awor? Si, diestres di aprel, e preis ta barata ke wendi. Bo no tin karchi? Serka nos na opvang, òf nan por riba nos Facebook Samen naar de Top. Mi no ta bai yena e lugá, aña pasá mi a kanta sold out un siman promé, pasobra tòg mi ke e ambiente keda safe. Mi ta kere bo tin ku pone hier en daar un par di karchi na. Puntonan di benta den pariba i mes. Sí. Bo wak, Pasá, danki pa bo tip. Pasá ku tòg nan por yega. Pa nan por yega. Anto unu pasan opvang ta situá por ta un hende ta wak awor ki ke bai ku karchi. Unu pasan opvang ta situá. Kaminda tabata Kompleho Deportivo Casa Grandi. Kaminda, ok. Ah, si kaminda ta Hitchen punto tres. Hitchen punto tres, e tereno grandi. E tereno grandi, ok, great. Sí, banda I nan bosan Sí. opvang ta bo number di telefòn ku por ta tin un hende ku tin un informashon. Ya, ba papia a amplia awor mente ki por ta tin un hende ta bisa maske bo ta sold out kisas le ke aporta na Samen naar de Top of kisas le ke duna su aporte por ta social werkernan ta ta mira semper tin hende ku ke yuda anto nan Nan ta welkom. Si, unda nan por hasi esaki? 696 7238 696 7238 of via nos Facebook pagina nan por haña nos anto Samen naar de Top. Samen naar de Top. Ok, nos si na Hulanda, si ta Nathan ta bisa kina na Hulanda ora e weer ta riba 25 grado ta introduci zomerrooster. Onderzoek a saka afo ku ora ta asina kayente muchanan no ta produktivo. De zomerrooster is een halve dag school. Bon, laga mi splike asina ki net. Bon, hopi bia ora schooljaar habri, ta den temporada di september ku ta hopi kalor, hopi bia minister semper a koperá pa hasi tòg e skol un ora mas promé, laga kaba mas trempan. Pero bo tin hopi faktor na Kòrsou akinan ku bo tin ku tene kuenta kuné, ku trabou di e mayor, pasobra si bo e mayor hopi bia ta nèt den su break e por kore buska e mucha i be mucha un opvang. Anto si e skol kaba trempan tin hopi faktor ta un ròl ku e mayor no por yega buska e mucha, e mucha tin ku wara tòg e orario di skol normal. Des ya akinan nan ta koperá tambe I nos no tin skol parti mèrdia aki na manera ku tin na Hulanda. Bo komprendé? I na Hulanda mi no sa ku e kultura ta tin tantu huiswerk so asina. Mi parese sigur mi ora muchanan yega kas despues di tres or ta kla nan ta, no tin nada. Bo komprendé? Ke men di ya, e ta e ta un faktor pero tòg ta un kos ku por traha riba dje, pero akinan mi tin ku bisa ku ora ta temporada di kalor semper bai ta haña un solushon ku un tiki mas mi tin entendí tambe mi a yega tende oy den an pasado ku lo bai over tambe nan a pone airco pasobra hopi bia deseo di e mayor di e maestronan pa pone airco pero hopi bia ora pone e airco mester kubri ku e gasto e ta un un E ta un factor cu tin hopi stakeholders su tras, bo tin cu bay papia cu esun cu tin cu paga e coriente, E infrastructura di e scol tambe hopi bey no ta adecua. Tin bianan ke pone zonnepaneel, zonnepaneel no ta un cos Barata. barata, e mantencion cu ta bin cune, ora e coriente a colectra mester bay pa coopera por ta, ke men e no ta un cos pero mi a comprende si e ta den planesnan pa tur scol eigenlijk, pasobra mucha ta den area cu nan tin ki mas. Saludabel pa nan mes. Bueno Naomi, mi tin ku bisa bo hopi danki. Mi ta gradisí bo pa e oportunidat ku bo a habri pa nos awe meinta ku bo por a bini bin papia asina amplio riba bo profeshon i tambe bo bo huisartsbegeleiding pa lokual ku bo ta papia den mi ta kere nos a aserká bo netamente ta pa esaki pasobra bo tin hopi problemanan den e field aki ku hopi bia no ta kòm no ta bini dilanti. Mi ta spera ku den futuro Nos lo por bolbe tin un kombersashon asina aki, anto ora ku nos por trese es tipo di problemanan ku mi ta kere ku bo por sigui papia henter Ta masha dia, kos hopi, mes hopi ku bo kos papia papia riba tokante dje, di dje, sí. tokante desaroyonan aki, pero mi ta gradisí bo all by all, Naomi, na nos oyentenan tambe, nos nan ku ta sigui nos tambe, nos a pone den nos pantaya e aktividat di e Wapa en koperá ku nan Pa aportá, si abo por ta, ta dies florin pa un karchi, si abo por ta, no ta bai, djis bo por manda un whatsapp, un bèl, bo sa mi ta bisa, mi ta paga dies karchi, shen florin. Nos ta Por partié ta, nos nos ta eskola den partié den bario, mucha den sí. bario, abo sa unda den e den e bario abo por yega pa hendenan ménos rekurso, bo ta partié, pasobra bo tin bia tambe, nan tambe tin derecho, nan tambe Korekto. ke, pero nan no por. Yega un wapa Anto aña en. pasá Gino nos a hasiele, anto nos a verf parti paden un klas aña airco. Te mende eigenlijk e mayornan sa ku lokual ku nos ta hasi ta pa yuda e instansia mes pone pa pone ku bo no tin ku bisa e sèn di opvang. Anto pa keda hasi aktividatnan durante henter aña pasobra ya bo no por keda pidi mayornan sèn durante aña tampoko èkstra pa hasi algu ku e muchanan. Ok, anto e nan na Hulanda tambe, sobi e nan na Hulanda ta wak? Ay no pa nan ku ta ñaña. Ñaña. Ku 50 euro ba. 50 euro ba si 10 mucha kontentu. Ke men di ban pa bai mi nan na Hulanda manda un WhatsApp. Ki bo number ta? 696. 72 38. 696 72 38. Manda bo WhatsApp. Mi ta bai skibi akinan den e commentnan. 696 72 38. Yes. App Naomi, dun'é bo aporte. Anto mi ta zorg pa e karchinan Si, yega na e skola. lógikamente nos ta zorg pa e hendenan, muchanan por haña nan karchi, e hendenan di ménos rekurso semper bai tambe ta juist. Ruwendy tambe pone akinan ke men e number ta den comments mensen bai aportá. Bo no ta aportá, bo sa hopi bien nos ta gasta sèn riba kosnan innesesario di hendenan den nesesidat awor aki muchanan speshal nan tambe tin derechi di gosa. Naomi, danki un biaha mas pa ta huntu ku nos, anto tur klase di éksito. Danki Gino, mi kier a duna oportunidat tambe pa yama danki na tur esnan ku ta yuda nos, danki pa e spasio, danki na tur instansianan, danki na e team, danki na Stichting Señal, kantor, mi mama, amo henter famia ku ta karga ya e peso aki, na mi pareha na kas. So Gino no ta fácil. No, mi sa. Pero mi ta kere ora bo tin gana, anto bo sa unda bo ke ta i bo ke mira adelante den bo pais, kere mi bo ta bai all the way. Anto esei nos ta haciendo pariba ya den Fuik. Danki un bia mas, danki tambe na nos siguidornan ku un bia mas awe ta ta tei pa asina nan por kompartí ku nos tambe opinionnan i tambe opservashonnan ku nan a hasi. Un danki na tur tur tur. Un den pita ki nan boso tin bankrekening na Hulanda? No. No. Chele si nos un Na, yega bo sa, e no ainda. ta fácil pa un ora bo ta na Kòrsou, bo abri bo por bank, tin sí, bankrekening na sí. Hulanda. No. Sea bo por tuma kontakto semper ku e juffrouw, anto semper bai tin un manera ku por ta e Tòg sèn por. lo por yega. Tin konosí por ta DJ ku un bankrekening, ku si tin un bankrekening na Kòrsou, ke men si bo ke yuda semper nat, Tuma kontakto riba e numero ku mi a bisa bo, anto e ora ei bo san por tuma. Awor si nos yega na parti final di mi parti tabata tur kos pa awe, mi ta spera bosan tambe ta un bendishon di Dios. Danki un bia mas pa mira. Tin un proksimo oportunidat den Simplemente Antonieta.